Jotono phung kaham, joto Tiprasa rokno. Pura North East thansa wngwi phainai salo choba khainani thangwi tongo. Tiprasa rokni manthai sokthaini loge loge pura North East ni jotto kungthai barani manthai sokthai bonchito khaijakma bagwino tini thansa khe One North East, One Voice. Kaisa North East, kaisano khorang khwlainai tabuk. Chwng chini odhikar tei manthaino jara riya khe toninai rokno, borokno joggo jobab rwinai chini manthaino segwi tubunani bagwi tabuk policy tei niti swnamjagwi tongo. Aboni bisingo kisu kisu chini Tiprasa rok jara rajnitik ni bagwi jati dopha wansokya. Ang hai borok, bubagra hai borok, je jati dophani bagwi jibon rwi rinani bagwi porjonto tiyar tongo. Bo hai borokno porjonto hamya sawinai, demoralize khainani try khainai rokno ang kaisa kokno muitu khai rwna naio. Hoito norok chwngno rajnitik khatire hamya sana. Kintu norok nijebo sai mano je norokni bipodo. Norok jokhon kubuni dopha bai nini bwsajwk romphrejaknai, jokhon kubuni dopha bai ha sekjaknai, kubuni dophani khitong khitong himwinai norok jokhon opomanito khaijaknai, jokhon norokni odhikar ni loge loge norok opoman khaijaknai, jokhon nini sak baithang kubuni dopha bai nwng town o thangwi opoman khaijaknai, bujaknai, tokjaknai, aphuru hwnkha khe norok bo hoitoba kuno BJP neta, kuno CPM Congress neta no muitu khaiya na. Norokni maino loge loge no, "Ei David Murasing Tiprasani bagwi, iko Debbarma," hinwi bengaijak phuru khoroksa Molsom kutukjak phuru, domki rijak phuru Agartala o khoroksa police David Murasing thango. David Murasing Agartala ni simi Delhi jora Tiprasani bagwi thango. Ang Tiprasa rok romphrekjak phuru, bujak phuru, tokjak phuru TISF rok thango. Maharaja corona ni somoyo Maharaja ei chini borokni bagwi bachao, chubao. Norokni bokhorogo bono phainai je, "Ei bubagrano call khaigradi, bubagrano sagradi, David Murasingno sagradi," hinwi sanai. Norok kuno jeswk phano chwngno hamya sai tongdi, norok nijebo oswikar ma khainai je BJP, CPM, Congress norokni bagwi bachaya. Bipodo hwnkha khe i bubagra, i David Murasing, borokno kamo nangnai hinwi norok bo sai mano. Aboni bai chwngno puila norok muitu khaiwi si nijeni bipod phuru hwnkhe jeswk chwngno hamya sa phano. Tabuk naidi, village committee nirbachon. Acha, prottekta gram jonogonni odhikar, ar prottekta gram ponchayat nirbachon wngo, prottekta council body o nirbachon wngo. Phiyaba ADC nirbachon bo norok muitu khlai di, case khlaijak ya sak jora twi nirbachon khailiya. Village council nirbachon 10 bosor romwi nai khlaijak ya. Sudu matro Tiprasa amchaini je body aro simi no mohai bedbab. Tini BJP rok nirbachon khairiya. Supreme Court porjonto case thelwi ma twlangkha. Time sammang, sammang, sammang Rajya Sarkar. Tiprasani birudde Rajya Sarkar time sanmang, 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 kuno jobab rwi maliya, tangwi jonogonni odhikarno norok 10 bosor hijack khainai, Tiprasani odhikarno norok segwi khogwi tonikha, hijack khai tonikha, norok kidnap khai tonikha Tiprasani gram ponchayat ai village council no. Jobab rwi maliya. Ses porjonto miya o tei waisa date sano borok hoirani sini mini Tiprasano khainani bagwi. Borok tabuk date rwjakliya Supreme Court bai. Tabuk bwskangni saptaho hoito rai wngnai. Norok amswkno wansuk di je BJP ekta village council nirbachon borok face khainani dom kwrwi, sahos kwrwi. Borok village council nirbachon wngkha hwnkhe borok jiti glak. Jottono Tipra Motha maximum jitinai. Abo jitimani pore hwnkha khe ADC nirbachon Tipra Motha jitinai. ADC nirbachon Tipra Motha jiti kha hwnkhe Tipra Mothani yakung romyawi na Congress na BJP kebo bwskangni 2028 o sorkar phai man glak. Ar Tipra Motha no yagromwi jodi sorkar phaina muchuk khe Tiprasa ni odhikar ma rwnai. Abono kirijagwi no tabuk teibo North East pura thansa wng sinai hwnkhe teibo kirijak kha, teibo chini borokno thwngwi chapaiwi tongnani hinmani a uansukmung a sopno puron wngya wng sinai. Omo hai borokni uansukmung. Khe je dol chwngno amswk khe dhuka rwkha, Tiprasa Accord rwnai hinwi sawi nai tak porjonto riya. Je dol village council nirbachon khai riya, borok fail wngnai hinwi kirijagwi. Tabuk Supreme Court ni nirdeshe ma khaikha khe a dolno, a dolni sompriktota tei a dolni loge chwng tongwi Tiprasarok tongwi tamo mannai. Je dolno khlaiwi nwng porjonto nijeni bipodo hwnkha khe a dolni thani nwng sahajyo sanrakya. Nwng ulta Bubagra, Tipra Motha, David Murasing, borno se muito ma khlaio, TISF no se muito ma khlaio. A dol ni prosongsa khainai, a dolno loge rinai, chuwak botol sa bai, rang 500 taka bai, kisa misa hai rijaknai hinwi bandijakma bai, tamo lab? Bobisot ondokar, kajei ek kothai. O kokno bujidi, norni bagwi je maya nangnai, norni bagwi je kha nangnai, norni bagwi je khorang tisanai, norni bagwi je at least rwi manthung, rwi maya thung kok sanai. O borokno norok chubaya hwnkhe, norokni totra sepnai, Madhab bari gulli kok rwnai, norokno Riyang Bangladesh ni hinwi sanai, ha? Tiprasa rokno ugroponthi hinwi sanai, a dolno norok loge rwkha hwnkhe norokni bobisot thinang bahai wngnai. Je dol norokni rubber bagan tanphai rwnai, Jomia poribar tei Traditional Forest Dweller Act ni mutabek ST bolongo jekuno jaga chas khai mano, jekuno jaga rubber kai mano, nwng sorkar bono patta rwnani baidho, patta rwjakya hwnkhe ma rwnai. Amo se rubber thangwi nini tanphai tongo, nini jaga segwi tongo. Ek somoi to age to siliya ni se chwng chirik chirik lai gari mangna kalai kalai nai rwlaikha. Tabuk le sitwtwi tangwi thwina naiba, sitwtwi tangwi komorna naiba. Wansok di Tiprasarok, bokhorok bai wansok di, bwkha bai bo wansok di. Bokhorok, dimak tei bwkhano fresh khainai kisa wansok di.